mi bardzo przykro, że nie mogę być z Wami. Niestety mam COVID i siedzę w domu na kwarantannie. Ale jestem przekonana, że Łukasz i Ola wspaniale Wam opowiedzą o wątkach kaszubskich i wampiryczno-upiorycznych i wieszczych i łowich. Także nic straconego. Tytułem wstępu może chciałam tylko powiedzieć parę słów. Może zacznę od siebie. Zainteresowałam się tym tematem m.in. dlatego, że mieszkam w Kanadzie od ponad 10 lat. Mieszkam w Montrealu i interesowała mnie historia polskiej emigracji do Kanady i usłyszałam właśnie o miejscowości Wilno w stanie Ontario, gdzie jest pierwsza polska i kaszubska osada, jak się później dowiedziałam, głównie kaszubska. No i przeczytałam właśnie w książce Łukasza, potem w książce Perkowskiego o historiach rzekomych wampirów w tamtej okolicy, tudzież praktyk wampirycznych. No i to bardzo mnie zainteresowało. Ja jestem dokumentalistką, więc pojechałam tam, rozmawiałam z mieszkańcami i głównie zaczęłam współpracować z Davidem Szolistem, który zobaczycie jest bohaterem i też współtwórcą w jakimś sensie tego filmu. No, był bardzo się włączył w jego